Хӑрушсӑрлӑх йӗркине ачаран хӑнӑхмалла. Ҫак шухӑша тӗпе хурса республикӑри ҫӑлавҫӑсем Ҫамрӑксен театрӗнче шӑпӑрлансем валли уяв ирттерчӗҫ. МЧС ӗҫченӗсем шкулта вӗренекенсене ҫӑлӑнмалли хатӗрсемпе еплерех усӑ курмаллине кӑтартрӗҫ. Ҫак уява пушар хуралӗн ӗмӗрхи ҫавра ҫулне халалланӑ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Ҫамрӑксен театрӗ умне ҫӑлавҫӑсем хӑйсем усӑ куракан техникӑна вырнаҫтарнӑ. Ачасем кашни япалинех тытса пӑхма, вӑл еплерех ӗҫленине тӗрӗслеме хӑтланчӗҫ. Руль умне ларма юрамасть, ҫапах та техникӑра мӗн-мӗн пуррипе паллаштарчӗҫ. Шкул ачисене пушар е урӑх инкек сиксе тухсан хӑйсене мӗнле тытмаллине, хӑш хатӗрсемпе ҫӑлӑнмаллине каласа пачӗҫ. Сӑмах вӗҫҫӗн ҫеҫ мар, вӑйӑ мелӗпе тӗрлӗ тӗрӗслев йӗркелерӗҫ. Кашниех ҫӑлавҫӑ тумне, противогаз тата ҫӑлӑнмалли жилет тӑхӑнса пӑхма пултарчӗ. Ҫак темӑпах театрта ача-пӑчасен ӳкерчӗкӗсене тӑратнӑ. Чи лайӑх ӗҫсене Мускава илсе кайӗҫ. Сцена ҫинче вара уява килнисене пушар хуралӗн ушкӑнӗ юмах кӑтартрӗҫ. Тӗп сӑнарсене ачасемпе чӗрчунсем калӑплаҫҫӗ. Сюжет тӑрӑх вӗсем тӗрлӗ пӑтӑрмаха лекеҫҫӗ. Анчах хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӗлни вӗсен пурнӑҫне тата сывлӑхне упраса хӑварма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина.